Estraveliga on olnud aastate pikkune. Me oleme Estraveli teenuseid kasutanud nii Astri grupi tööreiside korraldamiseks kui ka enda puhkusereisideks. Kruiisireis on üks väga vahva kogemus. See on reis, kus sa saad nautida minimaalse aja jooksul väga mitut erinevat riiki ja seda ilma kohvrit pakkimata, ilma hotelli vahetamata, kus juures sul on võimalus nautida iga õhtul maailmatasemel meelelahutust ja kõike muud. Meie viimase kruiisireisi kõige eredam kogemus oli kindlasti Mehikos, kus me käisime vaatamas maiade tsivilisatsiooni varemeid. See oli tõeliselt põnev saada osa ka selle riigi ajaloost. Estraveli edualus on kindlasti tema hooliv meeskond. Peamine, mida nad teile reisidel pakuvad, on usaldus ja kindlustunne. Palju õnne teile, pikka iga, palju rahulolevaid kliente ja usaldage ennast ikka Estraveli kindlatesse kätesse.